السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ kèyaè, sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ ustad, ustadzah, guru ngaji, tokoh masyarakat, tokoh agama, tor jhughân sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ pembina Masjid Darul Muttaqin, tor jhughân sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi ketua takmir, pengurus takmir Masjid Darul Muttaqin, tor jhughân sadhâjâ rabu sè rabu è sa'at mangkèn. Ngèrèng bâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng tambâna kanè'matan dâ' ka bâdhân kaulâ sadhâjâ. Ghi' ka'dinto aropa nè'mat kasèhadhân, kasempadhân, tor kakowadhân, saèngghâ dhân kaulâ sadhâjâ bisa rabu, bisa alèngghi areng-sareng è tempat sè sanget moljâ ka'dinto, è Masjid Darul Muttaqin, alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Moghâ-moghâ lèngghina bâdhân kaulâ sadhâjâ neng è tempat ka'dinto kèngènga ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngènga kasaèan, saèngghâ ollè ridha tor ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tetteppa kaatora dâ' Ghustè bâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi è bulân bâ'âri ampon lastarè ajhârbâ'âghi tentang masalah dzikir, ajhârbâ'âghi tentang makna, fungsi bân salaènnèpon sè bâdâ kaètannèpon kalabân dzikir. Saèngghâ ponapa? Kalabân onèng dâ' ka ma'nana, dâ' ka artèna, dhân kaulâ ka'dinto èsoprè lebbi saè, lebbi khusyuk dâlem ngalaksana'aghi dzikir, langkong-langkong dzikir saamponna sholat lèma bâkto. Maka è sa'at mangkèn bâdhân kaulâ sadhâjâ ngèrèng maso' dâ' ka sholat. Saamponna ka'dinto mungkin du'a langkong-langkong sè biyasa èbâca sareng dhân kaulâ. Ponapa ma' ollè ngaghâli artèna ollè onèng, bânnè pèra' amin, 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 tapè ta' onèng artèna. Ghi' amin-amin pon saè. Saè lebbi saè polè, onèng dâ' ka artèna napa sè èbâca sareng imam, misalnya. Maka sa'at mangkèn ngèrèng sakonè' bânnya' tentang masalah sholat, ghi' ka'dinto dhân kaulâ ta' bhâdhi ajhârbâ'âghi tentang syarat rukun sholat, bhunten, otabâ gerakan-gerakan sholat jhughân bhunten. Namong manabi ghi' bâdâ pertanyaan, singgungan ghi' ngèrèng. Namong sè palèng penting ka'dinto bâcaan-bâcaan dâlem sholat. Karna aponapa, bâdâ orèng ka'dinto sè asholat dâri bâlik sampè' sèdhâ, ta' onèng dâ' ka ma'nana, ta' onèng dâ' ka artèna ponapa sè èbâca, ponapa sè èmaos. Ta' onèng ka artèna, ghi' sholat sah, tettep sah. Sè penting syarat rukunna teppa', nèka tekka ta' onèng dâ' ka artèna, napa polè ta' onèng dâ' ka, napa polè maksodda, artèna bhâi ta' onèng, nèka tettep sah. Namong lebbi nambâi kasaèyan, kahusyu'an, kamantebbhân, oh, ternyata rèya sè èbâca, ko' rèya artèna. Nèka. Ngghi. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ampon èkaghâli bahwa sholat ka'dinto èmolaè dâri takbiratul ihram. Orèng èkoca' maso' dâlem solat, otabâ orèng èkoca' asolat, nèka è nalèkana ampon takbiratul ihram. Manabi ghi' ta' takbiratul ihram, ta' èkoca' orèng asolat, ghi' ta' maso' ka nèng solat. Tekka' pon berjamaah, imam pon maca takbir. Sè makmum ghi' ta' maca takbir. Imam aroko' pagghun neng-enneng ta' maca takbir. Ghi' ta' abhâjâng. Ta' abhâjâng. Nah, maka kodhu maos takbiratul ihram. Nèka napa? Pertama, aropa'aghi rukun solat. Nah, è nalèkana maos takbiratul ihram, ponapa sè èbâca bhâdhân kaulâ, sè èmaos bhâdhân kaulâ ka'dinto, ghi ka'dinto kalimat Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhâddhi, sè èsokorè jhughân kadhi ponapa dhân kaulâ ka'dinto bisa melafadzkan kalimat Arab nèka sesuai kalabân ponapa? Makharijul huruf teppa', lerres, lanjhâng èngghi lanjhâng, pendhek èngghi pendhek. Allahu Akbar, Allahna lanjhâng, bânnè Allahu Akbar, ta' sah. Ta' sah solattèpon. Napa polè pas èbâlik? Akbar sè palanjhâng. Allah, Allah Akbar. Ta' bisa. Sajân sala. Sajân sala. Dhâddhi kalimat Allahu Akbar. Allahna, Allah ka'dinto lanjhâng pendhekna antara sèttong orèng bân sèttong orèng ghi' ta' padâ. Bâdâ sè langsung maso' Allahu Akbar, langsung bisa dhâddhi. Bâdâ sè Allah, akèthek-kèthek ta' dhâddhi bâdâ. Èngghi ta' padâ, tergantung okoranna bâng-sèbâng. Yâ, tapè jhâ' ka sè katerlaluan. Misal lamun imam para aroko' abu dhâddhi, yâ nèka waswasul waswisu. Di Allahu Akbar. Napa Allahu Akbar? Allahu Akbar ka'dinto para jamaah ta' èkennèng yoba-yoba, bân ta' kennèng ètambâi. Èkorangè, ètambâi, ta' kèngèng. Misalla, Allahu Akbar, ta' kèngèng, ta' sah. Ka'dinto ampon ponapa tuntunan dâri Kanjeng Nabi sè èterrossaghi sareng para alim ulama, èjellassaghi. "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Asolat bâ'na kabbhi, ca'èpon sè Kanjeng Nabi, padâna bâ'na nangalè sèngko' asolat. Pasèra sè ngolatè? Sahabat. Dâri sahabat toron ka tabi'in, terros tabi'it tabi'in, terros ka para imam, terros ka kiyaè para kiyaè, terros ka dhân kaulâ. Nèka ampon tuntunanna. Berarti lafat Allahu Akbar ta' ollè ghântè dâ' ka lafat sè laèn. Ma'busen engko' abhâjâng dâri bâlik sampè' satèya Allahu Akbar. Bârâmma mon ghântè Allahul Azim, misalnya, ta' bisa. Kacau. Dhâddhi nèka tuntutan. Saèngghâ napa? Tekka' mon orèng ka'dimma, solat ka'dinto kodhu bhâsa Arab. Mon pas solat sesuai kalabân bhâsana bâng-sèbâng, wah, kacau. Ca'na Madhurâ, Allah cè' rajâna. Ca'na Madhurâ. Bhâsa Indonesia, Allah Maha Besar. Ah, ca'na sè orèng napa? Ca'na sè orèng Padang, Allah nan gadang, misalnya. Oh, nèka kacau. Ka Allah Akbar. Allah Maha Besar. Ponapa sadhâjâna? Tapè jhâ' bâjângaghi Allah ka'dinto dzat rajâ. Oh, Allah padâna nèka, oh, ta' ollè. Sè penting abâ' nèka yakin Allah sè ghâdhuwân sèfat Maha Besar, Maha Rajâ. Kakobâsa'anna, èlmona, napana sadhâjâ. Maka dimulai dâri ka'dinto. Ketika Allahu Akbar, maos Allahu Akbar, maka abâ' ka'dinto maso' dâlem solat. Bânnè bârâ' maos Allahu Akbar, mengatakan Allah Maha Besar, tapè abâ' ka'dinto apangrasa jhâ' abâ' ka'dinto èna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' bisa sombong, ta' ollè takabbur. Takabbur dâ' ka manossa, ponapa polè takabbur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka lafat Allahu Akbar. Saamponna lafat Allahu Akbar lastarè, ponapa? Du'a iftitah. Kabiro. Bâdâ sè maca kabiro, bâdâ sè maos Allahumma ba'id baini. Allahumma ba'id baini. Ghânèka padâ lerres. Padâ teppa'. Bâdâ misalla panjhennengngan asolat neng masjid laèn. Pas Allahu Akbar, Allahumma ba'id baini. Nèka teppa' kèya. Aroma anyar, aliran anyar. Enten sampèyan sè ta' onèng, ghi' buru onèng. Padâ bhâi. Tapè sè pon kalonta, biyasa-biyasa kantong, ghi. Allahu Akbar kabiro. Ponapa? Allahu, dhinèng Allah, akbaru, ka'dinto maha rajâ. Maha rajâ. Kabiran. Kabiran, Allah sè ponapa? Sè samporna kaagunganna, karajâ'ânna, bânnè karajâ'ân, karajâ'ânna, artèna kaagunganna nèka maha samporna. È dhunnya tadâ', tadâ' sè samporna. Andi' bengko rajâ, bâdâ sè rajâ'ân. Andi' motor rajâ, bâdâ sè rajâ'ân. Andi' binè rajâ, bâdâ sè rajâ'ân polè. Lempo. Nèka apa dhâbuna? Walhamdu, bân dhinèng sadhâjâ pojhi, lillahi, ka'dinto kaagunganèpon Allah, katsiran, alè bânnya'. Dhâddhi, segala puji hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' èpojhi, ghi senneng, tapè ta' ollè takabbur. Karna hakèkatèpon abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' andi' dhunnya. Ghi sè maandi' pasèra? Allah. Artèna sadhâjâna abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' andi' pangkat, andi' èlmo sadhâjâna. Hanya walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi, wa subhana, maha soccè Allah. Dâri sèfat-sèfat kakorangan, dâri sèfat-sèfat kakorangan. Manossa ta' bisa. Pastè bânnya' kakoranganna. Bukratan wa asila. Bukratan wa asila, bâkto pagi, bâkto polako, bân bâkto rè-sorè pettang. Artèna nèka menunjukkan selamanya kita, napa, yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâdhuwân sèfat subhana, maha soccè Allah. Maha soccè. Nah, nèka hanya menunjukkan bâkto. Napa ghu-lagghu bân rè-sorè pèra' Allah sè maha soccè? Bhunten, saterrossa. Menunjukkan napa, waktu. Dari pagi sampai sore, sore ima terrossa. Nah. Saterrossèpon, inni wajjahtu, inni sangghuna dhân kaulâ wajjahtu. Mangadhep dhân kaulâ, napa? Inni wajjahtu. Mangadhep dhân kaulâ, wajah dhân kaulâ, artèna wajah salèra. Maka è nalèkana dhân kaulâ abhâjâng, asholat, napa? Salèra, mowa, nèka kan ngadhep ka kiblat. Namong bâdâ sabâgiyân ulama sè èkoca' wajah ka'dinto atè. Pangghâliyân. Maka yang menghadap dâ' ka kiblat ka'dinto kodhu pangghâliyân. Èngghi ghâmpangngèpon dâdâ. Saèngghâ ponapa? Manabi bâdâ orèng asholat. Misalla apa asholat ngadhep ka kiblat, tapè pas mowana salèrana adhep ka ènto, atolè. Essa, essa pagghun. Kèng makro. Makro. Sabhâligghèpon, salèrana ngadhep ka kiblat, tapè dâdâna ta' ngadhep ka kiblat, nèka ta' essa. Maka ka bârâ', nèka ka bârâ', ka bârâ' misalla. Pas temmona mèncèng bâriyâ. Ah, bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Ta' onèng anapa, mè' panyakè' ta' onèng. Dhâddhi napa? Menghadapkan hati. Hati ghânèka sè bâdâ è dâlem dâdâ. Ijtihad. Ijtihad. Dan kaulâ kan ta' bisa langsung 100%, oh, dissa' kiblat. Nèka hanya melalui ilmu pengetahuan, ijtihad, usaha. Makana bâdâ kalibrasi arah kiblat. Napa kalibrasi? Pengukuran arah kiblat. Ka'emma yang mencocoki palèng enten sè palèng semma' dâ' ka arah kiblat. Bâdâ èlmona, bâdâ alatta. 100%, toh, ta' bisa. Karena jauh dari Mekah. Jhâ' sè ngapa semma' bisa. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajjahtu wajhiya lilladzi, dâ' ka dzat fatara, sè ampon abâdhi, nyèpta as-samawati, dâ' ka pan-saponapan langngè', wal arda, bân dâ' ka bhumè. Menghadapkan wajahku, menghadapkan hatiku dâ' ka dzat sè abâdhi pan-saponapan langngè', bân jhughân dâ' ka bhumè. Artèpon bârâmma abâ' ka'dinto berusaha hadir. Maksodda hadir, enga' jhâ' abhâjâng, enga'. Enga' ka'dinto jhâ' abâ' ka'dinto abhâjâng. Hatè hadir. Ghi bisa-bisa abânnya'an enga'na tèmbhâng loppana. Manabi loppa terros èngghi sah, sè pentèng sarat rukunna teppa', tapè ghânjhârânna tadâ'. Jhâ' sè èghânjhâr ka'dinto kan enga'na. Oh, maca Fatihah enga', èghânjhâr. Maca napa è dâlem ruku' enga', èghânjhâr. Pas ta' enga' sakalè. Dâri takbir pèra' enga' takbirra, temmona salam. Kok ma' la marè salam. Hah? Bâbâjâ ghânèka. As-samawat, pan-saponapan langngè'. Kalimatta jama', anapa? Karna langngè' nèka berlapis-lapis. Langngè' sèttong sampè' langngè' pètto'. Bâdâ ruang, ruangan, bâdâ bâtes. Artèna langngè' sèttong ka langngè' sè kapèng duwâ' nèka kan bâdâ ruangan. Saèngghâ lafat mengatakan jama', menggunakan jama'. Tetapi al-arda tunggal, mufrad, ardi. Padahal bhumè ka'dinto kan pèttong, napa? Pèttong lapès kèya ka bâbâ. Tapè anapa ma' kalimat tunggal? Karena tidak ada jarak antara bhumè kapèng sèttong, kapèng duwâ' nèka acampo. Acampo. Ada ruangan kosong. Acampo. Dhâddhi kalimatta tunggal tekka'a ma'nana ka'dinto bânnya'. Hanifan, hanifan kalabân loros, ikhlas, bersè. Musliman arè menyerahkan diri, abâ' ka'dinto menyerahkan diri, tawakkal dâ' ka Allah. "Wa ma ana minal musyrikin." Wa ma ana bân ta' bâdâ dân kaulâ, minal musyrikin ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè musyrik, mensyirikkan Allah. Nèka dâlem du'a iftitah. Sambhunganna du'a iftitah, "Inna sholati," nèka jhânjhi. Dân kaulâ sareng panjhennengngan ajhânjhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, palèng bhunten sanapa kalè? 17 kalè. Ah, enten. Dâlem mana? Pè lèma kalè. Bânnè 17 raka'at, karena sè napa sonnat èbâca pèra' raka'at sè partama. Dhâddhi lèma kalè. Palèng sakonè'. Mana biyasa bhâjâng sholat sonnat? Iyâ torè. Raka'at partama maca. "Inna sholati," saongghuna sholatta dân kaulâ, "wa nusuki," bân ibadana dân kaulâ. Ibadah. Sholat termasuk ibadah. Napa ma' ibadah nusuki ibadah? Ibadah-ibadah secara umum. Ibadah ka'dinto bânnè pèra' asholat, apowasa, haji, zakat bânnè. Nyarè nafkah kaangghuy ana' binè kalabân jhâlân sè teppa', nèka ibadah dâ' ka Allah. Abhâjâng malolo neng è masjid, misalnya, sampè' 3 arè 3 malem, ta' nyarè nafkah, ghânèka bânnè ibadah, tapè ta' kancèng è masjid, ta' endem kalowar, ta' bisa. Anè. Dhâddhi kodhu nyarè, karena napa, tamaso' nyarè rezeki nèka ibadah, kewajiban. "Wa mahyaya wa mamati," wa mahyaya bân odi'na dân kaulâ, wa mamati bân matèna dân kaulâ, lillahi. Panèka kaangghuy Allah, sèra Allah, Rabbil alamina, sè ngobâsaè sadhâjâ alam. Rabba yurabbi, bisa ngobâsaè, bisa mendidik, bisa mengatur. Akadhiyâ dân kaulâ sareng panjhennengngan ketika adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Napa artèna? Mendidik, ngawasè. Orèng seppo nèka kan kawâjibhânna mendidik, mengawasi potra-potrèna. Sè èoca' Rabba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sè ngator, mendidik jhâ' sènga' orèng, ngator bân ngawasi. La syarika lahu, la syarika, tadâ' sakoto, tidak ada sekutu lahu kaangghuy Allah, wa bidzalika, bân karna sè kasebbhut, umirtu, dân kaulâ èpakon, wa ana minal muslimin, bân dân kaulâ tamaso' orèng-orèng sè Islam, menyerahkan diri. Umirtu, dân kaulâ èpakon. Jhâ' lik-tabâlik, bâdâ hanifan musliman, hanifan musliman, wa ma ana minal muslimin. Oh, salah. Bâdâ kan hanifan musliman, wa ma ana minal muslimin. Ta' bâdâ kaulâ, ta' bâdâ kaulâ tamaso' orèng Islam, wah. Tabâlik. Sè teppa', wa ma ana minal musyrikin, sè attas. Sè bâbâ, wa ana minal muslimin. Jhâ' lik-tabâlik. Artèna jhâu, bisa-bisa kafir. "Wa ma ana minal muslimin," tadâ' kaulâ, ya Allah, tamaso' orèng-orèng Islam. Oh, ta' Islam nyamana. Tijhâ' tabâlik. Nèka. Manabi bâdâ sè du'a iftitah sè laèn, cobâ sè ghellâ' ya torè. Panjhennengngan maosa sè bâbâ otabâ sè attas. Sè bâbâ ponapa? "Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa tsaubul abyadu minad danasi. Allahumma ighsilni min khatayaya bil ma'i wats tsalji wal baradi." Bâdâ sè hafal? Adâ'. Ta' bisa, ta' bisa baca. Kok ta' hafal kèya? Iyâ, baca. Allahumma, ya Allah, ba'id, ba'id, ba'ada, ba'id, majhâuwâ junandhâlem, baini wa baina khatayaya. Majhâuwâ junandhâlem dâ' ka dân kaulâ bân napa? Bân dâ' ka dhusa. Antara dân kaulâ bân antara dhusa, pajhâuwâghi. Pajhâu dâri alako dhusa. Khataya, kasala'an. Khati'un, khataya. Khuta. Kama ba'adta bainal masyriqi wal maghribi. Kama ba'adta, akadhiyâ ba'adta, ajunan ampon majhâu, bainal masyriqi, antarana arah tèmor, wal maghribi, bân arah bârâ'. Nèka. Antara arah bârâ', bârâmpa jhâuna, Allahu a'lam. Dhâddhi pajhâu, nyo'on ka Allah. Allahumma naqqini minal khatayaya. Allahumma, ya Allah, naqqini, mabersèya ajunan nè dâ' ka bâdân kaulâ, min khatayaya, dâri kasala'an-kasala'an bâdân kaulâ, kama yunaqqats tsaubu, akadhiyâ èpabersè as-tsaubu ponapa kaèn sè potè, kalambhi sè potè, ats-tsaubul abyadu ponapa kaèn sè potè, minad danasi, dhâri kotoran. Dhâddhi, salaènna èpajhâu nyo'on jhâu dhâri dhusa, nyo'on ponapa? Pabersè. Napana pabersè? Èngghi bersè dhâri kasala'an. Atèna pabersè dhâri panyakè'-panyakè' atè. Akadhiyâ ajunan, ya Allah, ampon mabersè rasoghân sè potè dhâri kotoran. Anapa ma' sè potè, bânnè sè celleng, sè biru? Karna potè nèka paddhâng. È nalèkana bâdâ kaèn potè ècapo' kotoran, èkan kan paddhâng. Tapè mon celleng, adâ', ta' paddhâng. Ternyata bâdâ tomècèngnga, tapè ta' cemmo, cè' celleng. Nèka napa? Memang rangkaian-rangkaian kalimat sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Allahummaghsilni min khataya, Allahumma ya Allah, ighsilni, maccowa, otabâ maccowa napa maccowa? Massowana, junandhâlem nèka ka bâdhân kaulâ, min khatayaya, dhâri kasala'an-kasala'an bâdhân kaulâ, bil ma'i, kalabân aèng, was salji, bân salju. Napa salju? Es. Aèng sè cellep, wal baradi, bân aèng sè cellep. Air salju dan air embun. Nèka air barad, embun. Jadi, èbâcco kalabân aèng sè cellep. Ma' ta' sè panas, bulâ, sè panas. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saamponna ka'dinto napa sè èbâca? Al-Fatihah. Amakmum ta' amakmum, ghân kaulâ madhab Syafi'i wajib maos Al-Fatihah. Wajib. Nèka. Ka apa polè kadhibi'ân? Amakmum bhâi wajib maos Fatihah. Manabi imam-imam yang lain, ndak. Cukup napa bisa mendengarkan saja, tak masalah. Tapi Imam Syafi'i maka wajib. Ma' bhidhâ-bhidhâ nèka ijtihad. Wala mon noro' Imam Syafi'i kebanyakan di maca Fatihah. Fatihah èmolaè dhâri bismillah. Sonnat maos a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh. Boleh. Tapè ta' tamaso' Fatihah. Ta'awudz. Ta'awudz. Boleh èmolaè dhâri a'udzubillahi minasyaitonirrajim, pas buru bismillah. Langsung bismillah, ya torè. Panjhennengngan manabi noro' Imam Syafi'i, maca langsung alhamdulillahirabbil alamin, ta' sah. Fatihana ta' sah, korang sèttong. Manabi Imam Syafi'i èmolaè dhâri bismillah sampè' kan waladdallin. Nèka Imam Syafi'i, astètè. Kèna, wah, jhâ' rowa è Mekka langsung alhamdulillah. Tèngghu ghâllu, pola dinin, imam apa sèra, madhab apa sèra. Nah, nèka, pas laju majago, misalnya. Polana buru dâteng Mekka, jhâ' ghi' nèka dâteng Mekka, ngimami langsung alhamdu. Padahal sama napa madhab Syafi'i, ya, ta' sah. Ta' sah. Manabi Imam Malik, èbâca tapè ta' jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Buru, alhamdulillah, paranyèng. Mon dâlem imam. Dâlem napa? Èngghi, salat berjamaah. Èbâca. Karena Imam Malik yakin bismillah ka'dinto jhughân tamaso' ayat Al-Fatihah, coma ta' èbâca jahar. Manabi Imam napa? Imam Hanafi ta' maso'. Bismillah ta' maso'. Maka mulai langsung, "Alhamdulillahirabbil alamin." Tadâ' bismillah. Bismillah. Nèka. Katanya. Ngghi. Napa bismillah? Kalabân nyebbhut asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, sè Maha Belas, Maha Nèser, Ar-Rahman, Maha Pengasih, Maha Penyayang, dhâlem Indonesiana. Jadi, ta' osa tafsir, tafsir abit. Iki ana tanya tafsir, mon bâdâ. Alhamdu, dhinèng sadhâjâ pojhi, lillahi, ka'dinto kaangghuy Allah, Rabbil alamina, sè ngobâsanè, sè ngator sadhâjâ alam. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Asè, Maha Bellas. Maliki yaumiddin. Imam Syafi'i, Imam Hafs, qiraat Al-Hafs, Imam Asim, nèka èbâca Maliki yaumiddin, palanjhâng. Ini sakonè'. Maliki yaumiddin. Bhidhâ bân Qul a'udzu birabbin nas, Malikin nas, laèn. Jhâ' bâlik-bâlik. Manabi riwayat Imam Hafs bin Asim. Nèka sè biyasa kaulâ èbâca. Dhâddhi, Maliki yaumiddin. Bâdâ bâca dâ', Maliki. Nèng Qul a'udzu birabbin nas èbâca Maliki, ya, laèn imam. Mungkin teppa' ka Imam Macawi, ta' onèng. Misalnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, bâdâ tasdiddhâ. Bâdâ tasdiddhâ. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ ampon ngajhi neng è Safinatun Najah. Kadhi ponapa carana maos Al-Fatihah? Ha, nèka iyâ, bânnè iyâ. Èngghi jhâ' kosè iyâ enten jhughân, biyasa, biyasa. Dhâggi' dina ajhâr ka Pa' Haji Tabrani, bâgiyân dina terrosan. Bârâmma carana maos Al-Fatihah neng è tajwid. Dhâddhi bâdâ tasdiddhâ, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyyaka, coman, dâ' ka ajunan, na'budu, dân kaulâ nyembhâ, abhâktè, wa iyyaka, bân coman dâ' ka ajunan, nasta'inu, dân kaulâ nyo'on tolong. Ista'ana yasta'inu. Nyo'on tolong. Dhâddhi napa? Al-Fatihah dirangkai nyembhâ ghâllu ka Allah pas nyo'on tolong. Alako ghâllu pas mènta bâjârân. Jhâ' mènta bâjârân ka adâ', laèn tebbhâsân. Bânnè tebbhâsân nèka ibâdâ ka Allah. Ibâdâ. Allah. Mon bâdâ parlona pèra' ibâdâ, mon pon bâdâ kapalangan. Mon tadâ' palangan, mon tadâ' parlona, adâ'. Dhâddhi ibâdâ. Allah menunjukkan apa? Ibâdâ ka sèngko' pateppa', maka bâ'na pas nyo'on raksa, mènta tolong ka sèngko'. Sèngko', "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi." Ibâdâ ghâllu, mènta ka Allah, pas. Ihdina, ihdina, noduwâghiyâ, noduwâghiyâ ajunan dâ' ka bhâdhân kaulâ, as-siratal mustaqim, dâ' ka jhâlân sè loros. Napa jhâlân sè loros? Adâ' yang mengartikan ai ad-dinul Islam. Dâlem Fatihah ka'dinto ètafsèrè. Napa sè jhâlân sè koca' jhâlân sè loros? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Èngghi ka'dinto jhâlân sirata, dâ' ka jhâlân alladzina, orèng-orèng bânnya', an'amta, sè ampon aparèng nè'mat ajunan, 'alaihim, attas orèng bânnya'. Nèka nyamana jhâlân sè loros. Ètafsèrè, nèka nyamana tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul ayat bil ayat. Bâdâ tafsirul Qur'an bil hadis. Bâdâ. Contona napa? Padâna solat. Sè viral morè kaya ghellâ'. Ya kan? Nèka tadâ', nèng Al-Qur'an pon bâdâ, nèng hadis napa polè. Nèka nyamana napa? Tafsirul Qur'an bil hadis. "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Cara-carana ampon jelas. Bâdâ, napa polè pon ètafsèrè, èjellassaghi sareng kuwa Ustadz Adi Hidayat. Bâdâ. Ya, cè' pèra' laju ahli tafsir, ya. Ahli tafsir bâbâna, nafsèrè bân sarombân. Ah, teppa' ka ai', bâbâjâ. Oke. Pokokna enga', nyaman. Jhâ' sè ngakana cewek enga', kennyang, abinèya enga', andi' ana'. Eh, ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi," bhunten jhâlânna orèng-orèng sè èbhendhu, dibenci, 'alaihim, attas orèng bânnya', waladdallin, bân bhunten jhughân jhâlânna orèng-orèng sè kasasar, tersesat. Nèka. Yang kenapa? Bâdâ jhughân manafsèrè ahli tafsir, sèra sè koca' maghdub, ai al-Yahud, Yahudi. Nèka ngobâ-ngobâ firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tadâ' èpabâdâ, sè bâdâ èerrep. Ketika ta' cocok ka napana, ka ulama'na jhâ' sènga', nèka èerrep. Andi' kepentingan ulama'na ètambâi. Nèka napa-napa, na? Maghdub. Bentuk. Waladdallin, bân jhughân sè kasasar. Pasèra? Ai an-Nasara. Orèng-orèng Nasrani kasasar, tersesat. Èkoca' domba. Orèng-orèng èkoca' domba. Nèka. Amin. Sonnat ngolok amin. Amin tapè bânnè Al-Fatihah. Artèna sampèyan, panjhennengngan sareng dhân kaulâ jhâ' sè ngoca' waladdallin, ta' ngoca' amin, sah panjhennengngan. Ngoca' amin sonnat. Bagus. Nèka. Nèka tentang masalah Al-Fatihah. Kadhi berapa menit? 12 menit. Bâdâ sè atanya, sabellunna nèka kan Fatihah ghâllu. Terros lagi ya? Marè ghânèka ghi maca, ghi bâbâ ngèrèng. Maca rat-soradhân. Manabi kadhibi'ân maca rat-soradhân. Ghi maksodda sorat-soradhân Al-Qur'an, bânnè rat-soradhân. Bânnè. Torè bâbâ. Waalaikumsalam warahmatullah. Tahiyat awal, Mama. Dâpa' ka asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapè èbâca Muhammad Rasulullah. Kadhi napa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ta' èbâca, napa èbâca? Èbâca Muhammad Rasulullah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Muhammad Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Èbâca pèra' Muhammad Rasulullah. Kadhi ponapa hokomèpon? Manabi bâri' èbâca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Ta' maca syahadat. Artèna, syahadat hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? "Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Ta' maca, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Essa. Ta' masalah, essa. Tapè sampèyan mon untuk membaca syahadat untuk masuk Islam, kodhu. Kodhu. Hah? Dzikir-dzikir. Hah? Oh, dzikir-dzikir. Èngghi. Lah ghânèka, bârâna dzikir ghellâ' ta' maca syahadat. Bukan syahadat sè duwâ'. Enten. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Bân Muhammad Rasulullah. Boleh, boleh. Tetapi ketika baru masuk Islam, kodhu jhughân maos, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dalam dzikir, sè penting makna sudah diketahui, nèka, artèna pon paham, silakan. Ta' usah, ta' èbâca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pot ta' lopot dhâggi'ân, dzikirra laguna ta' sesuai. Ya kan, bidil sobbu-sobbuna kan. Muhammad Rasulullah boleh. Ètambâ'âna Sayyidina Muhammad Rasulullah boleh. Tahiyat akhir boleh ghânèka. Tetapi seharusnya lebih afdal pon bâca sè bâdâ. Karena nèka tuntunan dari para imam, pon ijtihad. Sah, sah. Silakan. Hah? Bâdâ napa? Bâdâ sè korang bâgiyân. Kan lebih. Dalam tuntunan, sè ten kaulâ onèng di beberapa literatur tidak usah membaca waw. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anèka. Èngghi dhusa, ta' carèta dhusa, ta' dhusa, enten. Artèna napa? Toro'è sè bâdâ atoran. Karena nèka bânnè bân saromban, kan? Bânnè bân saromban serratanna ulama, napa polè adzan sè lakar dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqamah jhughân dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pas èobâ-obâ, misalnya. Ghi' ta' dhâddhi bhâtal, ta' dhâddhi dhusana, tapè kan ngobâ-ngobâ pas ta' saè. Karena napa? Nèka kan sudah merangkai-merangkai para ulama, cè' obâ-obâ. Dhâddhi sè lerres, artèna sè lebbi saè. Manabi qomat ta' osa tambâi waw. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Èngghi, karena rangkaian. Lah, karena nèka syahadat sè dhâduwâ' ta' nèng pèsa-pèsa. Pèra' nyaksènè Allah, tapè ta' ngako jhâ' Muhammad Rasulullah, bânnè orèng Islam. Orèng Nasrani ngako Allah Pangèran, tapè Muhammad ta' èakowè jhâ' otosan Allah. Orèng Yahudi ngako bâdâ Pangèran, bâdâ, tapè Muhammad bânnè otosan. Nah, makanya ta' maso' Islam. Ketika syahadat, keduanya harus dirangkai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka redaksi macem-macem. Wa asyhadu annaka Rasulullah. He, ketorè, ètambâi ka, taukid, misalnya. Bâdâ. Nabi, ketika saya penjelasan, ini la ilaha illallah, haqqul mu'min. Kita usah bawa Muhammad langsung aja. Bicara mah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah. Napa tambahnya? Oke, ta' usah wa Muhammad. Aslinya. Dalam dzikir. Pajak aslinya gitu. Kecuali syahadat. Oke, Pak. Pon. Dzikèran, ya, torè. Dzikèran sabisa-bisa jhughân, makharijul huruf, lanjhâng pendhâ'na jhâ' sènga' bisa. Walaupun nèka ta' dhusa, karena napa istilahna, darurah syi'rin. Artèna darurat lagu. Boleh. Tapè mon Al-Qur'an, pon. Al-Qur'an jhâ' engko' alagu, oh, jangan. Jangan. Pas polana èpagawat-gawat, polana dhâddhi dzikir, sè lanjhâng èpapendhek, sè pendek èpalanjhâng, Al-Qur'an dhusa. Nah, tekka' pon dzikèran sè ngabisa, ghi. Cuman sè ngarang lagu rèpot. Rèpot, rèpot. Sè ngabisa. Baca Al-Qur'an, Al-Qur'an ta' bisa èkabâli, ya. Nah, tadi, Rabbana zalamna, bisa. Mènabi kritik, kaulâ sabhârâghi, sabhârâ. Mènabi kritik, ka'dissa' pajhât, anu, antara lanjhâng pendek, ka'dissa'. Seakan-akan ka'dissa' kana-kana lagu. Nèng Rabbana ka'dissa'. Rabbana, Rabbana zalamna. Rètrèt sadhâjâ. Dhâddhi, sabâgiyân, mon sabhârâ, dhâddhi, kanja barangkali bisa juga nyarè pikiran-pikiran sè laèn, ya, sè ta' begitu. Mènabi Rabbana ka'dissa' terlalu buruk, apa, terlalu apa, ka'dissa'. Èngghi, mator sakalangkong. Maka, dhân kaulâ mator, manabi Al-Qur'an èghâbây pikiran, astètè. Astètè, Al-Qur'an karena bisa merubah makna. Saèngghâ ponapa, bâdâ orèng tor kadhâng nèka ponapa, pèra' mèyarsa, ngèdhing, ta' onèng ka lafadda, lha nèka bâbâjâ. Saèngghâ dhimèn ghi' almarhum Pak Herman, minta tolong, "Ji, tolèssaghi." Adzan, tolèssaghi, tempel è adâ'. Dzikèran, tolèssaghi, tempel è adâ'. Ma' ollè, manabi Al-Qur'an, ta' sala. Manabi bânnè Al-Qur'an, ta' kosè jhâu laguna. Dhâri napa? Makharijul huruf. Tentang dzikir bhâi, dzikir bhâi nèka tor kadhâng sabâgiyân cora'na mahoso'a, cora'na. Kèng lakar katon lebbi hoso'. Tapè ternyata korang bhender, sala. Jadi, kaulâ ngoca' padâna, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, illallah." Ubuh, gogoan. Allah, ta' pasèra bhâi, ta' menunjuk satu orang, dua orang, enggak. Siapa saja. Mungkin lagu ta' patè lebur, manabi lanjhâng, tapè nèka teppa'. Apa? Allah, Allah. Al-Azim jhughân. Ghi' palanjhâng sakonè'. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Ini Allah, azim, azim. Oh, bâbâjâ. Oh, mahoso'a, mahoso'a cara magawada. Nah, tapè sala. Tapè sala. Arapa? Karena berangkat dari ketidaktahuan tor kadhâng. Otabâ dhâri kebiasaan. Onèng lafadda azim, misalla, azim, marna dhad, bâdâ ya, bâdâ mim. Onèng. Jhâ' kèyaji, onèng. Tapè karena apa, èghibâ kebiasaan, èpapendhâ'. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sala. Sala. Ngèm ta' patè lebur. Karena napa ta' patè lebur? Karena ta' biyasa. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, ta' lebur, ya, ta' biyasa. Orèng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta' patè lebur, korang hoso'. Karena ta' biyasa. Sè biyasa, azim, azim. Allah, Allah. Komo'. Èngghi, sèra-sèra bhâi, bâgiyân padâ, Pak. Padâ, Pak. Berarti ngastètè. Bânnè ngabâ-abâ. Karè 2 mennit. Bâdâ polè. Pikiran astagfirullah. Akan 20 feet ini. Nah, la ghânèka kan kaulâ makana kaulâ mator, karna tor kadhâng coma mèyarsa ngèdhing. Bân sè èkaèdhing cora' korang jelas. Wa waffiqni, wa waffiqni, ya kan? Bâdâ jhughân ya napa? Napa? Èngghi. Bâdâ pikiran polè nèka. Lailatul Qadir. Bânnè Lailatul Qadir Jailani, bânnè Abdul Qadir, Lailatul Qadar Jailani. Ada ma'. Coba ka Jailani Ica. Hah? Enten, karè. Karè samennit. Sakonè'. Pak Bonnya. Kekhilafan atau semua imam. Waktu malam ini, seragam. Kadang pada sè cepet kan, rukun-rukun sholat yang kan, termasuk umat Indonesia. Ini kadang Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Bâdâ sè kadhi ka'dinto. Bâdâ sè pas Ar-Rahmanir-Rahim. Iyâ. Dhâddhi, Ar-Rahmanir-Rahim. Mana nih? Pas aku. Iyâ, apa? Sè nomor tello', maka bisa jawab dengan rukun sholat kan itu, èbâgi tello'. Sèttong rukun qalbiyah. Niat, niat. Yang kedua, qauliyah. Èoca'. Contohnya takbiratul ihram. Terus, sè nomor tello', fi'liyah. Rukuk, sujud, tumakninah, nèka wajib. Dhâddhi, bâcaanna bisa èbâca, Allahu Akbar. Èbâca è dâlem atè, nèka kadhi napa? Sah apa? Karena ghellâ' qauliyah. Sè bâca qauliyah, Allahu Akbar. Nèka kodhu jelas, karena pada kita jelas, ta' èkaèdhing apa tadi. Nèka bisa ta' sah. Kenapa? Termasuk qauliyah. Sè qauliyah. Sè fi'liyah, nèka. Betul. Kadhâng kèra Allahu Akbar, èbâca è atè. Nèka menurut panjhennengngan, apa? Nèng fi'liyah, ta' sah. Karena qauliyah. Èpakaèdhing dâ' abâ'na dhibi'. Saka'dinto. Nah, supaya lebih jelas. Dhâddhi nga' nèka, ghâmpang, ghâmpang. Ta' bisa seragam antara kaulâ bân si Nanang bân Kè Sahid nèka ta' bisa maca Fatihah dhumèdhân, Bang. Ta' bisa. Ta' kèra bisa, ta' padâ. Artèna nga' nèka. Artèna nga' nèka. Kemma sè èkoca' lekkas, kemma sè èkoca' lambat. Ketika lekkas nèka okoranna bânnya'na makmum. Ketika makmum bânnya' ta' kacapo', anèka nyamana lekkas. Tapè mon pèra' sèttong makmum ta' kacapo', sèttong was-was. Bânnè ta' kacapo', bânnè napa? Bânnè lekkas. Ta' tèdung. Ta' tèdung. Oh, ta' bâbâca'anna lambat. Dhâddhi napa okoranna dhâggi'ân? Mon bânnya' makmum kèra-kèra ta' kacapo', pon roko' makmum mayoritas nèka mayoritas ta' marè Fatihana, pon aroko', anèka berarti ceppet imamma. Anèka napa? Ghi mungkin dikoreksi abâ'-abâ' dhân kaulâ dhibi', koreksi abâ' dhibi'. Nèka, mana bila cuma seragam, mennèdhân ta' bisa. Bisa. Dhâddhi napa nèka? Astètè Fatihah. Nèka ghi' ta' marè tentang Fatihah tinggal. Mungkin bulân dâteng otabâ bila-bila ghi' bâdâ pembahasan polè tentang masalah Fatihah. Karena nèka sè palèng penting. Semuanya penting, tapi Fatihah nèka sangat penting dalam sholat. Saka'dinto dhibi' nèka. Sè bisa èpadâpa' nèng malem ka'dinto. Moghâ-moghâ manfaat. Dâ' ka bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ barokah di dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Mator sakalangkong atas sadhâjâna dhâbuna sapora manabi bâdâ hal-hal sè kurang sodok. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum.